สมัยเขียวน้ำทะเลขาวงามสดใสรวมชีวิตรวมจิตใจทุกสิ่งวิไลชวนมองดินแดนเขียวข้าวของเรางามเด่นแสนรื่นรมเย็นไม่มีมนมองงามสักสีรุ่งเรืองรองสวัสดีครับผมนายสกุลกังวานไกรข้าราชการบำนาญเป็นข้าราชการครูโรงเรียนสตรีสมุทรปราการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญการสอนคณิตศาสตร์ครับวันนี้ผมมีสิ่งงานพละน้อยเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องจะมาเรียนให้กับท่านผู้ปกครองและท่านผู้สนใจได้รับชมกันนะครับขอเชิญชมครับปัจจุบันการสอนคณิตศาสตร์มีสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยในการสอนที่สำคัญคือ The Geometer Sketchpad หรือที่เรียกกันอย่างย่อๆว่า GSP การสอนเรื่องกราฟพาราโบลาใช้ GSP ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยครูให้นักเรียนเขียนกราฟลงบนกระดาษกราฟแต่เฉลยเสริมแรงการเรียนรู้โดยใช้ GSP การสอดแทรกภาษาอังกฤษในการสอนคณิตศาสตร์ด้วยตัวผู้สอนเองหรือการใช้ YouTube การใช้เทคนิคการตั้งคำถามนำการสอนแบบอุปนัยกล่าวคือให้ตัวอย่างมากๆแล้วสรุปเป็นกฎการสอนแบบโยนิโสมนสิการคือการสอนหาเหตุหาผลการสอนให้วิเคราะห์ผลกลับไปหาเหตุการสอนแบบนิรนัยจากทฤษฎีหรือกฎนำมาใช้ในสถานการณ์ต่างๆการสอนกราฟพาราโบลาในชีวิตประจำวันโดยใช้ภาษาอังกฤษจาก YouTube Parabolas in the real world. The properties of the parabola have many applications in the real world. For example, when a light bulb is turned on, it lights up the whole room. However, when a flashlight is turned on, a beam of light is provided. This occurs because the reflector in a flashlight is shaped like a paraboloid of revolution. That is, the reflector is formed by rotating a parabola about its axis of symmetry. The cross-section of a paraboloid of revolution is a parabola. The light bulb in a flashlight is located at the focus of the parabola. One of the properties of a parabola is that rays emanating from the focus point will reflect off the parabola parallel to the axis of symmetry. These parallel rays of light are what cause the beam of light that is seen. The same principle is at work in the headlights of a car. The principle is used with solar heat reflectors, but in reverse. The sun's rays are for all practical purposes parallel when they reach the earth. These rays reflect off a parabolically shaped reflector and are concentrated at the focus point. If an element to be heated is placed at the focus, the concentrated rays from the sun supplies the heat. Likewise, this principle is at work in radar and sonar systems. The antennae of such systems are parabolic in shape. The incoming signals bounce off the antenna and are concentrated at the focal point, where a receiver transmits a signal to a screen. Satellite dishes for TV receptions make use of this principle as well. Another property of the parabola is that when stress is applied to one point, it is evenly distributed throughout the entire parabola. For this reason, the cables of suspension bridges are hung to form a parabola. Likewise, parabolas are often used as the shape of arch supports under bridges. การสอนหารากที่2ของ2และรากที่2ของ3โดยการฝึกให้นักเรียนคูณเลขทศนิยมที่ซ้ำกันเช่น 1.41 คูณ 1.41 1.414 คูณ 1.414
1.4143 คูณ 1.4143 หาผลลัพธ์แล้วให้นักเรียนสังเกตผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไรให้นักเรียนตอบคำถามจากการสังเกตผลในการปฏิบัติการและฝึกการคาดการณ์การสังเกตทศนิยมที่ไม่ซ้ำและไม่รู้จบการหาค่าพายและพลอตความยาวพายลบพายรากที่2ของ2รากที่2ของ3ลงบนเส้นจำนวนการสอนพิสูจน์เรขาคณิตโดยวิธีโยนิโสมนสิการนั่นคือการสอนให้นักเรียนรู้จักตั้งคำถามจากเหตุกลับไปหาผลและจากผลย้อนกลับไปหาเหตุซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้มาก่อนยูคลิดบิดาแห่งเรขาคณิตเสียอีกการสอนพิสูจน์เรขาคณิตโดยการแทรกภาษาอังกฤษในภาษาไทยเพื่อเสริมความเข้าใจให้กับการเรียนรู้อีกด้วย If a quadrangle has the two opposite sides are congruent then it is a parallelogram if then คือถ้าแล้วประโยคที่ตามหลัง if คือเหตุและประโยคที่ตามหลัง then คือผลส่วนการพิสูจน์ก็คือการสอนจากผลกลับไปหาเหตุการสอนสถิติการกระจายในเรื่องแผนภาพกล่องหรือบล็อกพลอตสอนโดยใช้ภาษาไทยให้เรียงลำดับข้อมูลจากมากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3คะแนนต่ำสุดและคะแนนสูงสุดพร้อมทั้งการเขียนกล่องจากนั้นตามด้วยบล็อกพลอตจาก YouTube เป็นภาษาอังกฤษA box plot displays the range and distribution of data along a number line. To make a box plot from a set of data, start by ordering the data. Move the remaining tiles to arrange the values from least to greatest. If your job is to compare the annual snowfall between two ski resorts for the past 50 years, you would need a way to summarize all the data. A box plot, also known as a box and whisker plot, is a good way to summarize large amounts of data. A box plot displays the range and distribution of data along a number line. To make a box plot from a set of data, start by ordering the data. Move the remaining tiles to arrange the values from least to greatest. Find the median or middle value that splits the set of data into two equal groups. The sixth value divides this list into two equal groups of 5. Next, find the median of the lower half of the dataset. Do the same to find the median for the upper half of the dataset. Finally, find the lower and upper extremes of the dataset. These 5 values are everything you need to construct a box plot. To draw a box plot, begin by plotting points for the 5 values above a number line. Now draw vertical lines through the lower quartile, median, and upper quartile.
Form a box by connecting the vertical lines from the lower quartile, median, and upper quartile. Finally, draw the whiskers from the extremes to the box. By finding the middle values of the ordered data set, you have separated the data into 4 equal groups called quartiles. The distance between the points in the box plot tells you about the distribution of the data in the quartiles. A shorter distance, as in Q1, means the quartile data is bunched together. A longer distance, as in Q4, means the quartile data is spread out. If there is no one middle value in the set of data, use the average of the 2 middle values as the median. If there is no middle value in the lower or the upper half of the dataset, use the average of the 2 middle values as the median. Regardless of how the medians are determined, the lower and upper extremes are always the first and last items in an ordered set of data. Now back to the problem of comparing the annual snowfall for the 2 ski resorts. The data for the past 50 years has been plotted as a box plot. Analyzing the box plots makes it easy to summarize and compare the amounts of annual snowfall for the 2 resorts. From the box plot, you can easily see the median snowfall for each resort. The median is the middle value of the dataset. Using the medians to compare the resorts, Mad Mountain appears to be better than Powder Valley because it has a higher median annual snowfall. Using the box plot, you can easily identify the record high and record low annual snowfalls for each resort. Mad Mountain seems attractive because it has the largest record high snowfall, but it also has the smallest record low. Recall that the greater the distance between points in the box plot, the more spread out the annual snowfall data is. Comparing distributions, Powder Valley seems like a better choice because the amount of snowfall does not vary as much from year to year. Finally, if you were interested in knowing which resort has a greater chance of receiving more than 300 inches of snow, the box plot shows this too. Mad Mountain has a greater chance of receiving more than 300 inches of snow, since every value in its 4th quartile is greater than 300 inches.นอกจากการสอนคณิตศาสตร์แล้วครูคณิตศาสตร์ก็จำเป็นต้องสอน IS นั่นคือ Independent Study ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาได้โดยอิสระในการเลือกหัวข้อที่จะศึกษาแต่ว่านักเรียนจะต้องรู้จัก 1. ติดตามข่าวสารความรู้รอบตัวในสถานการณ์ต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบัน 2. ตั้งประเด็นปัญหาในสถานการณ์นั้น 3. ค้นหาแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบและทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในการก้าวไปสำหรับการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในปัจจุบันนี้
ครับสิ่งละอันพละน้อยที่ฝากมากับภาพยนตร์สั้นจุดนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับยังมีประเด็นต่างๆที่สำคัญอีกหลายอย่างนะครับขอให้ท่านติดตามชมในตอนต่อไปขอบคุณครับ